Nereden aklıma geldi bilmiyorum. Her şey olup bittikten 24 yıl sonra. Mazide tamamlanmamış ödev kalmasın diye herhalde. Ankara'da 1980 yılının herhangi bir sonbahar sabahıydı. İlk ders sabah 7'deydi ve sabah 7 böyleydi. Günaydın. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Oturun. Kompozisyon. Çocuklar, yazı yazmak çok ciddi bir iştir. Yazı bir kurallar silsilesidir ve çoğunuzun yaptığı gibi eşekçe yapılmaz. Şimdi konumuz şu. Yaz tatilini nasıl geçirdiniz? Evet, sual bu. Demek ki ne yapacağız? Bu yazı nasıl geçirdiğimizi bir sayfayı geçmeyecek şekilde giriş, gelişme, sonuç bölümlerine ve imla kurallarına dikkat ederek yazacağız. Nasıl yazacağız? İmla kurallarına uygun olarak yazacağız. Yine söylüyorum. Çoğunuzun yaptığı hatadır bu. Eğer de ki dahi manasına geliyorsa ayrı yazılır. Mesela hatırlayalım. Benim de oyuncaklarım var. Sizin de oyuncaklarınız var. Onun da oyuncakları var. Bizim de oyuncaklarımız var. Evet. Başlayalım. Çok zor bir soruydu. O tarihte çocuk olan herkes için çok zor bir soruydu. O kadar çok şey olmuştu ki, çok komik, çok acıklı şeyler. O benim çocukluğumun son yazıydı. Yılmaz. Sen niye yazmıyorsun oğlum? Yazsana. Düşünecek ne var bunda? Ayıp be. 2 satır yazıyı yazamıyoruz. Ne yapamıyorsun? 2 satır yazıyı yazamıyorsun. Ne yapamıyormuş? 2 satır yazıyı yazamıyormuş. Yapamadım. O gün o ödevi yazamadım. Bir tek söz, tek bir isimden gayrısını yazamadım. İşte şimdi, yıllar sonra yeniden deniyorum o ödevi yapmayı. Bakalım hocam beğenecek mi?
Uykum gelmiyor o soğuk gecelerde, rüyam gelmiyor. Baba, Söyle kızım. bu gittiğimiz yerde geceleri şehre eşkıyalar basıyormuş değil mi? Tabii. Her gece. Eyvah, ne yapacağız peki? Abi bilmem, öleceğiz herhalde. Ya çok tatlısınız ikiniz de. Ben her gece gelirler demedim. Dağlarda varmış dediler. Ya eşkıya şehre nasıl gitsin? Zaten Koçak'ta kendisi. Siz önünüze dönün hadi. Baba, bu mevsimde çığ düşer mi? Tuğba kapa çeneni. Nasip Bey oğlum. Ben Latif. Kardeşim siz beni batıracak mısınız ya? Yani bana gönderecek başka film bulamadınız mı? Ya bu filmde ahali uyudu ya. Uyudu. Yani Adana battı mı kardeşim? Yıkıldı mı? Başka film yok mu yani? Kim? Yılmaz Güney mi? Olur. Ama filmde dayak falan yemiyor değil mi? Çünkü dayak yerse ahali sandalyeleri beyaz perdeye fırlatıyor. Alo! Aa, kesildi. Sezgin ne oldu? Birazdan takılıyor Sayın Başkan. Ha iyi. Haydi yürü. O kuyruk meselesi halloldu mu? Hallettim efendim. Yani bizimki kalkık, Ankara'nınki inik olmaz Sezgin. Sezgin, tabela çok mühim. Tabii efendim. Herkes ilk işi oraya bakacak. Yani boktan bir şey de satsan, biliyor musun tabelan güzel olacak. Ulan ama ne gidin başka yerde oynayın. Hadi. Boz ediyor ortalığı pijle. Ya ana. Ya gitme boşuna zaten gelecek buraya. Karışma sen. Dede para isteyelim, o zaman alırız. Verir mi? Verir. Ya vermezse? Ya siz nereye gidiyorsunuz şimdi? Çarşıya civciv gelmiş, Ceyhan yenge. Civciv gelmiş. Tek başına. Ne yapıyorsun ulan, baksana. Ya millet civciv alır ya. Çok ucuzdur ha. Allah Allah, civciv. Ulan demek ucuz tavuk getirsen millet birbirini öldürecek. Kilo, ya in artık, benim işim var ya. Ya Emin abi, Allah'ım bir tane daha ya, bir tur daha ya. Ya de haydi, tamam bak son yalnız Hadi ha. tamam abi, Emin abi. Artık hangisi kaldıysa kardeşim onu alacağız. Ne yapalım? Bu mu? İyi. Al bakın parasını. Ha. Ya bu resmen şerefsizliktir ha. Yani şehre civciv gelmiş, kimse bize haber vermiyor. Koy babacığım, koy. Ya dostluk, arkadaşlık ölmüş. Belki ben 2 kutu alacağım kardeşim. Durmuş abi. Hemen gidelim ha. Aceleye gerek yok. Bir aydan önce hiçbir şey anlamazlar. Siz toparlanın. Peki abi. O nedir?
Hangisi? O kuştur nedir? Evet, kuş Sayın Başkan. He, güvercindir. Sen iyice manyaklaştın deli mi? Ya Adalet Partisi'nin tabelasında güvercin olur. Olur tabii, niye olmaz? O Ecevit'in kuşudur. Yok ya, benim kendi kuşumdur. Çabuk sil onu çabuk haydi. Ben silmem, o benim imzamdır ya. Sen benim paramı ver Latif abi, otobüs gelecek ya. Çabuk şunu sildir Sezgin. Yarın Süleyman Bey açılışa geldiğinde ben o kuşu nasıl izah edeceğim ya? İso, Veysi, silin o kuşu. Sıkıysa sensin, sırmazsın. Sen git hırsızlık yap, ihaleci, zimmetçi. Kocam nasıl attı seni belediyeden, he? Ya işe bak ya. Ben oraya bu Latif'le Sezgin'in resmini yapsam kimse demez gel bu hayvanları buradan sil. Ya at dediler ben yapmışım. İkinci at dediler onu da yapmışım. Kuyruğu dediler böyle havada olmayacak yerde onu da yapmışım. Ya Ecevit'in kuşuymuş. Ne Ecevit'in? Benim kendi kuşumdur o. Orospu çocukları yapmayın bak. Orospu çocukları sizi. Ecevit'in kuşuymuş. Benim kendi kuşumdur. Nerede kaldı bu otobüs reis mi? Nereden bileyim? City içinden miyim? Babam müsaaden olursa arkadaşların yanına kadar. Ey, git. Merhaba arkadaşlar. Geliyor, otobüs geliyor. Dur. Kağıt nerede? İşte. Anlaşmadır. Takdirnameyi görmeden otobüsten inmek yok. Vallahi yanlış. Vallahi yanlış. Hadi bak. El bir tatili hak etti şimdi. Aslan oğlum benim. Nasıl da boyunca maşallah. Arkadaşlar merhaba. Hoş geldin Mehmet abi. Hoş geldin. Vay Cino. Gel lan. Yine bir civciv almışız. Civciv mi? Kaç tane? Bak. Gel hele gel evde bakarsınız. Size Diyarbakır'dan selam getirdim. Ve aleykümselam. Var olsun yoldaşlar. Cino kitaplarını okudun mu? Okudum Mehmet abi. Güner, ne yapacağız şimdi? Dur acele etme bakarız. Neye bakarız? Şehrimize hoş gelmişsiniz. Ben Emin. Bazısı Deli Emin diyor, bazısı Vizyon Tel Emin. Deli Emin mi? Ben de Tuğba. Ne? Tuğba mı? Tuğba. Yumuşak G yok. Zaten bence lüzum da yok. Tuğba. Gerçekten şahane isim. Bir tatlı ismi gibi. Hele bana oradan 1,5 Tuğba tatlısı getirin. Ya abi sen ne kadar uzaksın maşallah ya. Güner şuna bir para ver, bir şey yap gitsin. Para bir şey mi ya? Ben bir şey satmıyorum ki. Kardeşim buralarda çay içilecek bir yer var mı? Belediye bahçesi var. Bak belediye bahçesi varmış. Aman ne büyük mutluluk. Buyurun ben götüreyim. Abi siz buraya çay içmeye gelmişsiniz. İtibarımız da yerinde maşallah. Baksana köyün delisi karşılıyor. Allah'ım sen yardım et. Peki Rıfat'ımın askerlik yaptığı yer nasıl bir yer? Yeşildir. Yemyeşil ana, görsen öyle güzel. Hangi ağaçlar vardı? Kavak ağacı var mıydı? Ana kavak ağacı hangisiydi? Uzun olan. Ha onun yaprakları böyle rüzgar estiği zaman çok güzel bir ses çıkarır. İşte Rıfat o sesi çok severdi. Köyde çok vardı bizim. Bebekken dinler öyle uyurdu. Yılmaz! Bizi bırak çocuk bir gelsin.
Gel oğlum gel. Gel otur şöyle. Bu yemek torunumun şerefine. Hadi. Hoş gelmişsin Yelo. Hoş bulduk Casım amca. Yılmaz'ın işi de zordur. Şehrimizin dışarıda okuyan tek çocuğu. O da tembel çıksaydı yandıydık. 9 dersim 10'dur Basri amca. Zaten 11 ders var. Tamam oğlum fazla şey yapma. Rifat. Bunlar da burada zor geçiyorlar. Hele bu Aykut. Burada 4 sayfa. Demek bunu Ankara'ya göndersek 3 günde tasdiknameye vereceklerdi. Dede et yemeyeceğiz. Yiyeceksin. Hocam misafir var. Hoş gelmişsiniz. Buyur. Ölmeyelim yemeğinizi. Ne demek? Estağfurullah. Ya ben de aynı öyle söyledim. Estağfurullah dedim. Hocam yardımcı olur dedim ya. Tabii, Böyle buyurun, gitsin ne buyurun, olacak buyurun, dedim ya. şöyle Kendilerine karşı böyle... Affedersin hocam şey yaptım ben yani. Şöyle Geçin. Tuğbadır burada yumuşak kesi yoktur. Geçin şöyle. Hocam Güner abiyi buraya sürmüşler. Tayinimiz çıktı efendim. Buraya atadılar. Ha işte atmışlar. Atalamışlar ya. Sürerken atmış. Affedersin hocam. ya. Şöyle geçin bir elinizi yüzünüzü. Cem. Banyoyu göster hadi. Hadi. Temiz Ferro hava çıkarın. çay koy bir tane sende. Hoş gelmişsiniz. Sen çay içersin. Ben çay içmiyorum sağ olun. Ben çay içerim sağ olun. Sağ ol. Ben de içerim sağ olun. Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk. Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk. Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk. Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk. Hoş gelmişsiniz. Casım abi. Güner Bey demek buraya tayin yaptılar. Öyle oldu. Kaymakam Bey izinde olduğu için sizinle kimse ilgilenemedi herhalde karşılama şeysinde. Yok hocam izinde değil bu sefer rapor almış. Öyle dediler. Güner Bey affedersiniz sizi ne görevle gönderdiler acaba? Ben şehrin yeni kütüphane müdürüyüm efendim. Kütüphane mi? Evet. Kütüphane müdürü mü? Kütüphane. Hay maşallah. Vay ne şeref ya ne şeref Güner Bey tebrikler. Tebrikler Ya Güner Bey. sen alacağın olsun Güner abi bak. Garajdan beri beraberiz demiyorsun ben kütüphane müdürüyüm ya. Ver elini öpeceğim seni. Ne diyeceğim ya? Artık aslanlar gibi bir kütüphane müdürümüz var. Değil mi? Dünyanın en uzun kütüphane müdürü bizden mi? Tebrikler canım. Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olun. Demek bir de kütüphanemiz olsa işte bitti. Değil mi? Yok mu? Maalesef. Daha ilk defa bir muhabbete adı geçiyor. Şahane isim gerçek. Yumuşak G bile yoktur içerisinde. Tuğba, Tuğba. Ama sen de 10 senedir bir haber göndermedin. Ya insan mektupların bir tanesine cevap verir ya.
Nasılsın Hacı Zübeyir amca? Başa inşallah. Az gazım var. İyi. Geçmiş olsun. Fadile, bunu bir zahmet içeri götürürsen. Yok canım. Ne zahmet. Hacı Zübeyir amca bunu sana getirdim. Hele oku kız. Hasretinden prangalar eskittim. Ne? Pranga nedir? Diyarbakır nasıldır? Vallahi iyidir Hacı Zübeyir amca. Okul nasıl gidiyor? Birkaç dersim kaldı. Ne de kaldı? Okulda kaldı. Olaylara karışmıyorsun değil mi? Yok Hacı Zübeyir amca pek karışmıyorum. Karışmalım. Okul nasıl gidiyor? Vallahi iyidir Hacı Zübeyir amca. İyidir. İyidir. Oğlum bak. Olaylara karışma. Tamam. Olaylara karışma. Ben müsaadenizi alayım. Benim çarşıya gitmem lazım. Olaylara karışma. Tamam mı? Niye çağırıyor Kuca beni? Bilmiyorum, çağır gelsin dedi. Emin abi. Emin abi dur. Ne var lan? Bir şey yaramaz. Emin abi arkadaşların yanında olmuyor, kalbini kırarım. Ya ne istiyorsun? Beni kocam çağırmış. İşim var. Ne istiyorsun? Mahmut arkadaş seninle görüşmek istiyor. Mahmut arkadaş mı? Ne istiyor? Hadi yürü. Ya tamam. Yürü. Sen dur ben bir bakıp geleyim. Tamam abi. Ne yapıyorsun lan? Keskin servet. İyidir Deli mi? Ne yapıyorsun lan devrimciler? Oku iyidir. Seninle işimiz var. Ne işidir bu? Derneğimizin 3. kuruluş yıl dönümü yaklaşıyor. 3. yaklaşıyor. Yaklaşsın bana nesi? Bizim için bir yazı yazacaksın. Ha, nasıl yazı? Emin. Büyük. Büyük? Çok büyük bir yazı. Vatan tepesine. Tepeye mi? Evet. Kocaman bir DFKD yazısı. Vatan tepesinin Evet. tepesine Evet. kocaman bir yazı. Evet. Evet. Siz manyak mısınız? Siz delirdiniz mi ya? Tepeye yazı mı yazılır ya? Unutma Emin, senin de hakkına borcun var. Benim borcum falan yok. Benim alacağım var. Bak ne diyor ya? Ya ben bir sürü vizyontele tamir yapmışım. Tabela yazmışım. Kimse para vermiyor ki. Aha Latif şerefsizine de atlı tabela yaptım. Vermedi parasını. Ya o faşist zaten. Ya işte faşist de vermiyor, devrimci de. Siz de vermediniz. O kadar tabela yazmışım size. Resim yapmışım. Aha işte bunun resmi. Neydi bunun ismi? Joseph Trunki'ydi neydi? O kaderden zordu o karın bıyıklarıyla gölgeli. Bak bir yerde bu senin görevindir. Hem seni yakalasalar da serbest bırakırlar. Sen delisin. Canım ona bakarsan sen de hıyarsın. Sen yazsana sana da bir şey olmaz. Ya bir dakika. Ele bakmasın Mahmut arkadaş, Nafiz arkadaş, bu arkadaşa söyleyin ele bakmasın arkadaş. Servet arkadaş başka tarafa bak. En azından bakış açını değiştir. Emin abi, bu yazıyı senden başka kimse yazamaz. Çok büyük bir yazı. Büyük harfler. 10 metre bir de düşün. Esasında o kadar büyük olduğu zaman F de güzel olur. Ya Emin abi sen ne diyorsun? Zaten en güzeli F'dir. De biraz kavisli olduğu için zordur yani ipi yapacaksın ya falan. Bize oradan çay getir. Sen söyle başkan. Politikacı olan sensin. O iş politikacılara kaldıysa he.
Başka bir şey reis bey? Yok Abdurrahman sağ ol. Merhaba hocam. Beni içiyor musunuz? Emin gel otur otur. Gel kerata gel. Git kendine bir şeyler al hadi. Emin, Güner Bey'in bir fikri var. Fikir mi? Nedir acaba? Bir kütüphane yapalım diyorum Emin. Madem ki yok. Kütüphane mi? Şerefsizim benim aklıma gelmişti. Gerçek. Şeyde o bahçede hani konuşuyorduk. Vay ne şeref kütüphane müdürüyüm. O zaman benim aklıma geldi ben söylemedim. Tabii yaparız canım. Ne var bir onu yapmakta? Bize bir tane yer lazım. Nereden bulsak acaba? Buluruz. Yer de buluruz, her şeyde buluruz. Kütüphane yapacağız kardeşim. Herkes yardımcı olur böyle bir şey değil mi? Tabii canım kesin olurlar yani galiba. Tuğba nerede? Evde. Kim evde? Tuğba. Ha ben onu sordum hele. Kolonya? Ha kurban. Ha sen merak etme. Baban o işi halledecek ha. Tamam veriyorum Asiye'yi. Alo? Alo ben Asiye. Hamdolsun. İyiyiz çok şükür. Sen nasılsınız inşallah? Ben de. Ben de. He. Baba o işi halledecek. Alo? Alo? Kesildi. Latif Bey. Latif Bey. Ne? Halledemedin şu oğlumun işini. Ya kadın, ben genel kurmay başkanıyım. Partiden bir torpil bulacağım işte. Oo, hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Asiye. Yine geldiler. Her gece. Ha, çay yap misafire. Dallas başladı. Yok başlamadı. Suelin dedi ki Basri gelmeden katiyen başlamam dedi. Helal olsun abi. Erkekler anlıyor. Basri abi de oynayacak araba. Bu boyunu sıkarım böyle. Anne haber verdin değil mi? Kaç kalacağız nene? Nasıl Serhat teyze? Yak şu kaloriferi donuyoruz. Kalorifer yanıyor. Demek hem paramız gidiyor hem ısınamıyoruz. Baksana. Teyze nerede? O seyretmiyor mu? Stella? Yok. O televizyona bakmaz hiç. Neden? Anne seyretsenize. Yılı. De bakın bana bir daha orası nasıl bir yerde? Yemyeşil ana yemyeşil. Kavak ağacı var mıydı? Ha hepsi kavaktı zaten. Yaprakları büyük müydü? Nasıl yani yaprakları? Yani bazı kavak ağacının böyle yaprakları büyük olur. Böyle rüzgar estiği zaman sallandığında böyle haşır. Ya ana hele bir sus ya. Bir kitabın çevirisine başladım. Kitabın 62. sayfasında evi polisler bastı. Tutuklandım. 6 ay yattım. İçerideyken kitabın tercümesini yaptım. Savunmama koydum. Okudular çıktım. Hemen beraat verdiler. Yok canım tahliye. Davam hala devam ediyor. Yani var ya böyle bilirkişi. Ya Güner Bey, bu kütüphane işimize kitap lazım değil mi? Tabii. Nerede bulacağız? Bak güzel bir soru. Ya size bir evde bulmak lazım değil mi?
Bak bu daha güzel bir soru. Aslında bir tane var ama. Ya Casım abi, bizim o doktor lojmanı hala boş değil mi? Tabii canım. Bomboş. Yalnız orayı iyice bir elden geçirmek lazım. Yapılalı beri içinde kimse oturmadığı için. Sağ ol Ceyhancığım. Haydi Allah rahatlık versin. İyi geceler. Günler hep böyle yerde mi yatacağız? Vallahi yatak yerde. Senin bu genişliğin öldürecek beni. Yelo sen hiç orada artist gördün mü? Yo siz de hep bunu söylüyorsunuz. Hiç görmedin. Gördüm. Kimi gördün? Ekrem Bora'yı gördüm. Ekrem Bora? Ha hani saçları büyük olan. He. Kaleş değil. Yok Euro'lara çıkıyor. Peki nerede gördün? Gençlik Parkı'na gitmiştik. Luna Park'ın gazinosuna çıkmıştı. Şarkı söylüyordu. Fixmania çıkıyordu. Neye çıkıyordu? Fixmania oğlum. Oraya gidince bize bir kağıt verdiler. Sanatçıların resminin altında öyle yazıyordu. Bir de ikili bir komedyen var, Uğur Böcekleri. Ne böceği? Uğur Böcekleri oğlum. Uğur böcekleri ne yapıyor? Oynuyorlar. Ha, folklor. Ne folkloru, komedyen. İki kişi sahneye çıkıyor. Biri söylüyor, diğeri gülüyor. Diğeri söylüyor, biri gülüyor. İnsanları güldürüyorlar. Peki Yelo sen bunu biliyor musun? Ne? Dal kalkar kartal tartar, kartal kalkar dal tartar. Dal kalkar kartal tartar, kartal kalkar dal tartar. Oğlum öyle değil. Dal kalkar kartal tartar, kartal kalkar dal tartar. Yo bir kere kalkar değil, tartar. Oğlum kalkar. Ya kalkar değil, sartar. Tartar yo. Ya sartar ya. Valla sartar. İddia var mı? Baba gidelim, eşyalar geldi. Eşyalar geldi Bilal abi. Gözün aydın Aysel abla, eşyalar geldi. Yalnız bence hiç durmuyorum, direktman lojmana gidelim. Kaptan. Ya mandalı çıkar ya. Çek. Yavaş. Televizyonu. Yolda çok kasis vardı. Aysel. Aysel abla. Ne oldu ya? Ya eşyalar parça olmuş. Şahane vizyon tere gitmiş parça. Şerefsiz kamyon diyor, bir de kasis var diyor şerefsiz ya. Ceyhancığım, eşyalar için ne diyeceğimi bilmiyorum. Siz olmasaydınız ne yapardık biz? O zaman başka bir komşu yardım ederdi. Böyle şeylerin lafı mı olur? Siz misafirsiniz. Aysel abla. Heh. Saçı sonra yapacağız değil. Maşayla. Yapacağız merak etme. Söz mü? Söz. Stiana değil mi? He odur. Nereye gidiyor? Oğlunun mezarına. Odur her gün muhakkak bir defa gidiyor. Hani şu Kıbrıs'ta şehit olan. Ha. Mezar dediysem aslında mezar değil. İçinde ölü yoktur. Vizontele vardır. Ne vardır? Vizontele. Aslında Rıfat'ın yattığı yer Kıbrıs'tadır. Televizyon bize ilk geldiğinde bu haberi getirdi. Stiana Rıfat'ı en son orada gördü. Tutturdu oğlumu isterim diye. Sonra aldığı gibi Vizontele'yi attı kendini yollara. Kimse ne olduğunu anlamadı. Stiana delirmiş gibiydi. Kimseyi dinlemiyordu. Böyle kendi kendine bir merasim yaptı oğluna. Televizyonu gömdü yani öyle mi? Televizyonu değil. Vizontele'yi. O günden sonra ne zaman televizyonda kötü bir şey olsa aha Vizontele oldu diyor millet. Böyle atasözü gibi bir şey oldu senin anlayacağın. Ya bu gece yazman lazım Emin abi. Allah Allah. Ya sen laftan anlamıyor musun? İşe yaramaz. Benim işim var ya. Ya söz verdin Emin abi. Derneğin yıl dönümü yarın. Yarın mı? Evet. Yapma ya. Ya tamam yazacağım.
Yalnız eğer yakalanırsamsa hepinizin ismini vereceğim. Sen yapmazsın öyle şey. Yalnız Emin abi, siyasi yazıdır altına kuş yapmayasın ha. Yok yok, bedava işe kuş kondurma lüzum yok. Ne oldu? Ya annemin mezarına hat çekmişim. Türkü dinletiyorum ona. Tamam onu herkes biliyor da bu annenin en sevdiği türkü değil ki. Ya bu da benim en sevdiğim türküdür. Ya bir türküyle ömür geçer mi? Ne zaman türkü çalsa ben dinletiyorum. Şeyhin mezarında türkü çalıyor manyak. Bırak çalsın, boş ver. Anamın mezarıdır diyor deli. Baba, Ne var Yılo? Ne işin var burada? deden seni çağırıyor. Emin abi, yazacaksın değil mi? Ya yazacağım ha. Yalnız bana çok kireç lazım. Nereden bulsak acaba? Bak Ahmet. 3 tane çocuğun var. Anaları öldü. Sen bari yaşa. Ya gel bir işe gir. Avareler gibi dolaşma. Şu tipine bak. Kendine bir çeki düzen ver. Ya bizi rezil ettin yeter. Ben kimseyi rezil etmedim. İbadetimden utanıyorsan o başka. Ne anlamadım ne ibadetim ne? Söyle ibadetim ne? Ben kendimi Allah yoluna adadım. Ulan sen önce çocuklarına babalık yap. Allah yoluna adamış. Allah yoluna adamış. Sayende çocuklar devamlı rakı masasında. Bak sen. Ulan senin içtiğin rakıları bütün şehir bir araya gelsek içemeyiz be. Dünün ayyaşı bize akıl veriyor. Otur yerine. Ahmet! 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 Veysi! Ya şurada 3 torba kireç vardı. Nerede? Avşenin arkasında. Neyin arkasında? Ya şurada çimento torbaları yok mu kardeşim? Evet. İşte onun arkasında. Allah Allah. Ne oldu acaba? Bana niye soruyorsun kardeşim? Ben mi çaldım? Yok ben mi sandım? Ben sana çaldım mı dedim. Ne dedin? Şu çimento torbaları yok. D. Vallahi bravo, şahane olmuş. Emin arkadaşa bir hediye bir şey alalım. Ne mesela? Sonra konuşalım yani bu meseleyi. Tabii sonra konuşalım. Hey gözünü sevdiğim. Bunun fotoğrafını çekip Diyarbakır'a göndermek lazım. Vallahi iyi fikir. Emin yapabilir mi bu işi? Hediyeden sonra. Nasıl? Sonra konuşalım yani bu meseleyi. Tabii sonra konuşalım. Bunu Emin mi yapmış? Hadi Kinyas gidelim. Arkadaşlar. Toplantı. Latif Bey, Sayın Demirel açılışa gelecekmiş, doğru mu? Vallahi telefonda o manada konuştu. Sırf senin hatırın için geleceğim Latifçim dedi. Yani o tarzda konuştu. O zaman tamamdır canım. İyi günler beyler. Merhaba vatandaş. İyi günler beyler. Hürmetler Reis Bey. İyi günler beyler. Hayrola Reis Bey, ne yana böyle? Güner Bey'le beraber yeni bir kütüphane yapacağız. Belediyemizin bir hizmeti daha. Bir hizmeti daha. Allah Allah, diğerlerinden neden hiç haberimiz olmadı? Bunlar fuzuli işler Reis Bey. Baksana millet aç. Merak etme Latif. Hiç kimse senin kadar aç değil. O makamda günlerin sayılı Reis Bey. Sayılı. Yani sen kesinlikle yok diyorsun. Olmaz reis bey. Oğlum evleniyor. Burası da onun yeri. Hey,
Allah mesut etsin. Ne diyelim? Allah Allah. Hangi oğuldur acaba bu? Yapma Rüstem, kütüphane yapacağız şehrimiz için. Babam biliyorsun reis bey, ben ne yapabilirim? Tutturmuş dükkan yapacağım. Kusura bakma. Yani şimdi senin son sözün bu mu? Budur reis bey. Senin de Allah belanı versin. Senin de Allah belanı versin. Senin de Allah belanı versin. Sen buna muhatap olacaksın. Yok canım bu adam falan değilim ya. Lan öküz geldi öküz gidecek bunlar. Adam olacağı yok bunlar. Cevdet sen buraya akıl yapacaksın ya. Kendin de içinde kal. Hemen girişe kendine bir yer yap. Sen Yani burayı toparlarız mı diyorsun Emin? Bence güzel yer be başkan. Ya siz hiç merak etmeyin kocam. Ben burayı şahane bir şekilde yaparım. Çünkü güzel bir yer. En azından damış sağlamdır. Bravo! Emin ne oldu Emin? Bir şey oldu mu ya? Tamam. Yani dam çürükse. Ama zemin şahane. Ulan korkuttun bizi be, korkuttun be. Yol dediyse yapar Güner Bey, dediyse yapar. Görevini biliyorsun değil mi Kinyas? Biliyorum Mahmut abi. Eylem kararlılığında bir sorun var mı? Yok Mahmut abi. Çevresel etkenler göz önüne alındı mı? Alındı Mahmut abi. Devrimci kime denmez? Cahit abigillere. Kinyas? Görevini tam yapmayana. Güzel. İşte ilk görevin. Al bu pusulayı Fadille ablana ver, tamam mı? Hacıya görünme, seni görünce benden biliyor. Biliyorum. Hadi göreyim seni. Arkadaşlar. Mahmut arkadaş. Ne oldu Nafiz? Bir gelişme, bir şey mi var? Yazımızı değiştirmişler. Kim? Sosyal faşistler. Cahit gibi. Ben. Koşurlar. Burada bir yere ayrılmayın. Ne yapıyorsunuz lan devrimciler? Ne yapıyorsun? Ne oldu? DKD yapmışlar. Vay alçaklar vay. Vay alçaklar vay. Koşun lan. Gel lan. Ulan o ne biçim edir? Emin abi ne oldu? Kesin kavga çıkacak yani herhalde galiba. Ya arkadaşlar. Ya ben bunu sileyim ya da doğru gibi yapayım belli olmasın. Güzel değil ya. Çıkın lan! Korkak faşistler! Çıkın lan! Bu yaptığınız devrimci alakası var mı? Ne olmuş ki? Yazımızı değiştirmişsiniz Cahit. Bu hazıra konmacı bir anlayıştır. Orası sizin tapulamanız mı? İster istediği şey yazar. Yok ya. Biz oraya yaz yazma kararı aldık. Gittik baktık bizim yazının çoğunu birisi yazmış. Bir tek çizgi eksikti. Onu da biz tamamladık. Ne gülüyorsunuz lan? Hıyarlar! Öyle pis pis. Sensin hıyar. Temiz konuş ona göre. Ya arkadaşlar bak gelin şöyle edelim. 15 gün olsun 15 gün fe. Ben yaparım onu size. Ya zaten jandarma bugün yarın onu siler ya. O yazıyı değiştireceksiniz. Değiştirmeyeceğiz. Değiştireceksiniz oğlum. Değiştirmeyeceğiz dedik ulan. Değiştireceksiniz lan! Sekter insanlar! Sen siktir lan! Ulan sen siktir lan! Ya siktir demedi, sekter dedi. لهو حيفا قرداني لهو بجنا زرافي Fadile abla! Fadile abla! Fadile abla! Fadile abla! Ne oldu Kino? Fadile abla, Mahmut abi gelemez. Onları jandarma götürdü. Jandarma mı? Ne için götürdü? Dün çarşıda kavga çıktı sosyal faşistlerle. Kimlerle? Ya Cahit abigillerle. Mahmut'a bir şey oldu mu? Ya vallahi bilmiyorum, çoğuları yaralanmış diyor. Ama da bir reis meğer girmiş. Hani bırakmaları için. Fadile abla!
Ben size dedim 15 gün E olsun 15 gün F. Ben yapacaktım size. Sekleri insanlar. Ya bu adam dünden beri susmadı. Tamam Emin yeter. Neticede bunların hepsi çoluk çocuk sayın komutan. Siz bir büyüklük yapın da bunları mahkemeye sevk etmeden halledin. Çoğu şehrimizin önde gelen ailelerinin çocukları. Ne zannediyor bunlar? Buradaki soytarılar da büyük şehirlerdeki elebaşılar da. Ne zannediyorlar kendilerini ya? Devrim yapacaklarmış. Yapıldı zaten. Sosyalizmi getireceklermiş. Allah Allah. Ulan iyi bir şey olsa niye getirmesin devlet? Çok doğru efendim. Boş bir macera işte. Değil mi? Hiç. Boş bile değil efendim. Macera işte. Bütün iyi şeyleri getiriyor mu devlet? Çok masraflı değilse evet. Vallahi yüzünüzdür diye söylemiyorum. Çay şahane. Güner Bey soğutmayın isterseniz. Soğutunca kıymeti kalmıyor. Evet, çok güzel. Çayın da en iyisini getirtmişsiniz. Kendiniz içiyorsunuz. Güner Bey şekerini iyice bir karıştırın. Sonra dibi çok fazla tatlı oluyor. Ağzımızın tadı bozulmasın. İşte böyle yani malum bizim buranın şekeri biraz sert oluyor. Demek kütüphane müdürüsünüz. Evet. Ne tür kitaplar okutuyorsunuz millete? Henüz hiçbir kitabımız yok. Güzel. O zaman endişelenmeye gerek yok. Orayı siz bile idare edebilirsiniz. Ama çok kısa zamanda çok kitap toplayacağız değil mi Güner Bey? Kütüphane bu. Herkes yardımcı olur böyle bir şeye. Tabii. Neyse bu seferlik affedelim. Ama bir daha bu şekilde karşıma gelirlerse onları kimse kurtaramaz. Anlaşıldı mı başkan? Anlaşıldı komutanım. Anlaşıldı. Sağ olun var olun. Sağ olun. Hadi biz kalkalım o zaman. Evet. İyi günler. Bunun hesabını vereceksiniz. Siz vereceksiniz. Sussun bakayım. Bir daha böyle bir şey istemiyorum. Hadi doğru herkes evine. Hadi. Güner abi en çok beni dövdüler. Yazıyı ben yazmışım ya. Yok biz de biraz dövdüler. Emin senin ne işin var anarşistlere yaz yazın. Ulan şerefsiz. Senin ne işin var lan yazıyla mazıyla? Baba yapma arkadaşların yanında. Arkadaşların he, arkadaşların çok temizdir. Baba yapma ben dernek başkan yardımcısıyım. Yürü siktir git eşek oğlu eşek. Birbirine güzel hediyeler var burada. Gel buraya gel. Gel. Sana bak gel. Gel buraya. Ne işin var lan senin burada? Hadi işinin başına. Hadi. Ne demiş Süleyman Demirel? Değil mi Sayın Süleyman Demirel? Gene kutu vardı. Biz mi açmadık değil mi? Ne adamları iş güç sahibi yaptı bu. Bir gün Amerikan turnesinde Elvis geldi. Elvis Presley biliyorsun. Biliyorsun değil mi? Bak böyle biliyoruz biz. Evet. Elvis daha kızan o zaman. Daha müzik alakası yok. Abi dedi kutumu aç dedi. İngilizce dedi open the kutu dedi. Box diyor bana. Abi dedim açtım gitar çıktı ona. Hemen başladı şu. Ne demiş sanat güneşimiz? Menekşe gözlerde hiç vefa yok mu? Şimdi tamam yeter bu kadar. Yeter bu kadar dalga dümen işleri.
Hacı abi, açtırma kutuyu dedin, açtırmadım. Onu verdim, daha ne vereyim? Bir tane olmaz, bir şey daha ver ya. Ver. Sana o zaman fırını vereyim. Al git aygaz fırını be ya. Allah! Tamam, kabul ediyorum. Tamam. Emin, içeride gerçekten deniz kızı var mı? Nerede? İçeride mi? Yok ben bilmiyorum. Ben de kutuya bakıyordum. O şişman kişi kutuyla ilgili şey yapıyor. Ona ben yani çünkü bunları ben bakmam çünkü deniz kızı güzel değil. Çıplaktır hem yarısı balıktır. Ya balık kokarsa öyle değil mi? Burada pamuk araba şeysi var, toplar var. Oraya bakalım bence. Değil mi Güner abi? Ben de o zaman o. Hadi bakalım. Baylar, abiler, ablalar. Atlantis memleketinden bir ay rapor alarak memleketimize ziyaret maksadıyla gelip sırf sevdiğinden geçici bir süre olarak kumpanyamıza katılan gerçek harbi deniz kızı. İşte bu çadırın içinde. Evet bayanlar baylar abiler. Hay maşallah. Bu resmen çok zayıf. Ben beğenmedim. Hocam deniz kızı biraz mutlu olur. Mutlu olur. Hadi. Her şeyin bittiği yerde başlayan şehre bazen güzel şeyler de gelirdi. Ama hiçbiri uzun süre kalmazdı. Sokumun kürkü. Hıyar. Tuba. Ne yapıyorsun sen? Hiç. Hiç mi? Bence hiç yapma. Boya yap. Nasıl? Sen dur. Sen dur. Sen dur. Sen dur. Çeviriyorum. Tamam Emin çevir. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sen de onu çevir şimdi. İlk boya kızımlar. Baba buraya mı koyacağım, buraya mı koyacağım, buraya mı? Tamamdır bu iş. Şükürler olsun. Yüce Allah'a şükürler olsun. Sen kurtuldun mu bu komünistlerden? İktidartayız öyle mi? Eski başbakanlardan Profesör Nihat Erim, İstanbul'da yaz tatilini geçirmekte olduğu Dragos'ta teröristlerin silahlı saldırısı sonucu hayatını kaybetti. TRT muhabirinin Kartal Cumhuriyet Savcı Yardımcısı Ali Hikmet Alp'ten aldığı bilgiye göre olay şöyle oldu. Nihat Erim, koruma polisi Ali Kartal'la birlikte saat 11 sıralarında Arka taraf. Koşarak eve gittim. Kaç kişi olduklarını gördünüz mü siz? Vallahi hiçbirini görmedim. Yüzlerini dahi bile görmedim. Dışarıdan mı geldiler? Vallahi biz dip masada kağıt oynuyorduk. İşte birden tak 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 sıra gelecek. Riske bağlı Türkiye Madencilik Sendikası Genel Başkanı Kemal Türkler öldü. Koruma polisi Ali Bilgeser ağır yaralandı. TRT muhabirinin yetkililerden ve görgü tanıklarından aldığı bilgiye göre saat 9:40 sıralarında... Sevgili dostum, görüşmeyeli uzun zaman oldu. Belki beni hatırlamakta güçlük bile çekersin, kim bilir. Sevgili dostum,
Devlet beni kütüphanesi olmayan bir kasabaya kütüphane müdürü olarak gönderdi. Aslında alıştım bu işlere. Yıllar önce de okul olmayan bir köye öğretmen olarak göndermişlerdi. Orada okul yapamamıştık. Ama buradaki insanlarla imece usulü bir kütüphane yapımına başladık. Hafızana yardımcı olur diye soğuk bir Ankara kışında çektirdiğimiz fotoğrafı gönderiyorum. Sakarya Caddesi'nde. Çok sarhoş. Hatırladın mı? Güzel olacak. En azından bir kütüphane olacak. Ama hiç kitabımız yok. Düşündüm de belki sen bizim için bir şeyler yapabilirsin. Dostum, bize kitap lazım. Sevgiler, Güner Sernikli. Başkanım buyurun. Her şey hazır mı Sezgin? Her şey hazır. Afişler asıldı değil mi? Evet asıldı. Şimdi Sayın Başbakanımız gelecek, şöyle geçecek ve buraya doğru oturacak. Evet. Yok, burası olmaz Sezgin. Onun makama oturtmak lazım. Makam daha doğru Sayın Çok Başkanım. doğru, değil mi? Şöyle getireceğiz, buraya oturtacağız. Oturun siz de çabuk. Evet. Faraza sana soracak. Senin vazifen nedir? İlçe Başkan Yardımcısı Sezgin Taş. Ellerinizden öperim Sayın Başbakanım. Bravo. Yani vallahi bravo. Sana soracak. Senin adın nedir? Zeki Bayar. Hayvan gibi Zeki Bayar olur. Önünü kapatacaksın. Sayın Başbakan Hazretleri Zeki Bayar diyeceksin ya. Zeki Bayar Sayın Başbakan Hazretleri. Aferin. Senin ismini asla katiyen unutmayacak. Evet. Peki sana soracak. Senin adın nedir? Hüsnü Fırat Sayın Başbakanım. Keşke Hüsnü Menderes olsaydı ya. Olur Başbakanım. Bundan sonra senin adın Hüsnü Menderes'tir, tamam mı? Olur Sayın Başbakanım. Oy. Bu nedir ya? Ya buna bir donmon bir şey giydirelim Sezgin. Başbakana karşı çok ayıp olur ya. Verme efendim bana. Sezgin Bey, isterseniz bunu bana verin, ben o dükkanda biraz törpüleyeyim. Simo, biraz küçük canım. Merak etme Sayın Başkanım. Neredeyse bitti ha? Öyle, bitti. Çok da güzel oldu vallahi. Evet. Ha Casım abi? Hay maşallah. Müdürümüz var. Kütüphanemiz var. Biraz da kitap bulduk mu? İşte bitti. Güner Bey! Reis Bey! Gazeteye bakın. Aç 3. sayfa. Mektubumu yayınlamış. Hepsi. Sevgili dostum, devlet beni kütüphanesi olmayan bir kasabaya kütüphane müdürü olarak gönderdi. Hepsini yayınlamış. Sonuna da belediyenin adresini koymuş. Arkadaşın mı? Öyleymiş. Hem de sağlam bir arkadaş. Kütüphaneydi bu ama kimse yardımcı olmuyordu işte. Ya yazıyı kimse okumamıştı ya da çok daha kötü bir şey olmuştu. Kütüphane bu canım. Herkes yardımcı olur böyle bir şey. Tabii canım, koşarlar. Açıyorum. Aç. Nasıl olmuş? Şahane. Çok güzel olmuş evin. Eline sağlık. Ha, bir gün belki kitapta koyarız içine. Koyarız tabii. Niye koymuyor? Hadi gidelim kızım. Annem merak eder. Baba ben biraz daha kalabilir miyim? Emin beni motoruyla getirir. Peki. Geç kalmayın. Anneni biliyorsun. Merak etme baba. Sen merak etme Güner abi. Ben getiririm onu. İyi geceler.
şuraya otursana. Böyle. Hı? O zaman bu şekilde şey yapayım. Böyle buraya ha? Hı. Ne kadar büyük bıyıkların var senin. Çirkindir, keseyim. Yo, Zaten kesemem, ben hiç kesmemişim çıktığından beri. çorba içerken zor olmuyor mu? Yok, ayran zordur. İz kalıyor burada. Hiç evlenmedin mi sen? Burada herkes hemen evleniyormuş da. Yok, ben evlenmemişim. Benimle kimse evlenmez ki. Neden? Deliyim ben. Sevgilin de mi olmadı? Eskiden bir tane vardı. Yabancıydı kendisi. İsmi Kristin'di. O zaman C ile yazılıyordu. Ama yabancıydı kendisi. Zaten buranın kızları beni sevmez ki. Alay eder. Hiç sormayacak mısın? Ne? Sakatlığımla ilgili. Yo. Niye soracağım ki? Herkes ilk iş onu sorar da. Canım herkes ilk işte bana deli diyor. Zaten ben senin gözlerine bakamıyorum ki soru sorayım. Neden? Ya şimdi sen güzelsin ya. Güzel olan bir kişinin karşısında da öyle bir güzel kişi olsa o belki daha güzel, güzele daha geniş bakar. O, değil mi? Senin de gözlerin güzel. Gözlerim? Hangisi? Elini versene bir. Ne eli? Hangisi? Bunu? Neresi? El. Ne olmuş hele? İse elini versene. Ha. O zaman ben biraz ceviz getireyim yersin. Ne cevizi? Neyse boş ver. Yaş ceviz. Afiyet olsun. Sağ ol. Tuba'yı yemin getirecek. Sen şarapçı değil miydin? Bu köyde şarap yok. Ağlamışsın. Sarhoş oldum. İyi geldin mi bari? Geldi. Neden? Neden biz hep yollardayız? Neden o kaza gelip bizim kızımızı... Tamam canım. Tarihsel olarak bu açıktır. Kolonilerde kolonların yatıracağı pek az sermayeleri vardır. Kolon. Mahmut abi. Ne oldu, Bunu Gideon? Fadil abla gönderdi. Nedir bu? Ne bileyim. Allah Allah. Fadile mi gönderdi? He abi. Bana. He. Sen bu mektubu okudun mu? Yok abi.
Tamam o zaman. Halını bir görsen. Mahmut, pranga nedir? Hayırdır bacılar? Valla bilmiyorum Güney abi. Bir kamyon geldi, belediyeyi sordu bak. Ben de dedim ki kamyonda ne var? Ha? Anlıyorum tasarruf tedbirleri var ama en azından bizim işçilerin maaşı nasıl? Zaten bir yıldır alamıyorlar ki. Alo? Alo? Kesildi. Reis Bey! Reis Bey! Ya size posta geldi galiba, posta! Simon nedir bu? Galiba size posta gelmiş Reis Bey. Halk kütüphanesi. Günler sernekli. Vay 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 vay. Kurtuluş Lisesi Ankara. Malatya. Malatya. Bak bak. Zonguldak'ta her yerden gelmiş. Ya ben demedim mi size kütüphane bu herkes yardımcı böyle bir şey. Bir kadın olsa Ses kontrol denemedir ki ne yapıyorsunuz lan vatandaş? Evet, hazır. Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere Sayın Belediye Başkanımız Nazmi Doğan hocamı mikrofon çağırıyorum. Buyurun. Efendim şimdi adettir. Böyle merasim günlerinde hep ben konuşurum ama bu sefer konuşmak bana düşmez diye düşünüyorum. Bir misafir aile geldi bize bu yaz. Adamı kütüphane müdürü olarak göndermişler kütüphanesiz bir yere. Oraya ilk iş bir kütüphane kurmuş. Demek ki gönder hastanesi olmayan bir yere böyle doktor hemen sana bir hastane yapsın. Buyurun Güney Bey. Buyurun. Gel Güney abi. Buyurun. Ya Güney abi sen gelsene ya. Tamam da hepsi zararlı sol yayınlar. Evet, ben baktım. Aha böyle kitaplar gelmiş efendim. Sağ olun, sağ olun. Başkanımız iyi bir hatipmiş. Ama ben pek beceremem ki böyle bir şeyleri. Peki, bir şey söylemek istiyorum. Şu yapının içinde, şu raflarda yüzlerce kudretli yazar, şair sizleri bekliyor. Şayet bunların bir tanesini dahi sizlerle tanıştırma vesilesi olabilirse ne mutlu bana. Ayrıca bu kütüphanenin gerçek kurucuları Türkiye'nin her yerinden bize yüzlerce kitap gönderen insanlardır. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hayırlı olsun. Gerçekten çok şahane bir konuşmaydı. Berro Güney abi, berro. Tamam abi hadi. Evet. Şimdi hepimiz o zaman hocam açalım şu kütüphanenizi be. Değil açalım. Buyurun. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Benim de makama kadar bir uğramam lazım. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Açılıştan sonra kütüphaneye hiç kimse gelmedi. Zaten kimse bir insan seyri beklemiyordu ama hiç kimse gelmedi. Yani hiç. Baba! Güner abi, Güner abi! Baba! Güner abi! Baba! Çok güzel bir fikrimiz var bizim. Neymiş o? Güner abi, burayı her gece insanlarla doldurabiliriz. Yalnız gündüz değil de geceleri. Buraya bir vizyon tele koyduk ve bitti gitti. İnsanlar kahveye falan gitmez, buraya gelir. O ara kitap da veririz, biter gider. Televizyon. Televizyon bulacağız. Sen buna fikir mi diyorsun be Emin? Evet. Ya öyle kolay bir iş mi o iş? Toplasan şehirde kaç kişi de var be? Baba aslında bir tane varmış. Evet, aslında bir tane var. Nerede var? Yerde var. Evet, yerde var. Güner Bey, sen bakma bu deliye. O bahsettikleri televizyon 5-6 senedir torpağın altındadır. Biliyorum başkan. Anlattı çocuklar. Hocam eğer tüpü sağlamsa ben onu çalıştırırım. Yazıktır kalmasın toprağın altında. Altın yatıyor toprağın altında ya. Evlerin çoğusunda vizyon tele yoktur biliyorsun. Millet olan evlere gidiyor, ev sahipleri de surat ediyor. Geçen gün oduncu Fahri milleti evden kovmuş. Sebep? Lucy yüzünden. Bunlar böyle dallaşa bakarken bir tanesi demiş ki, ula bu Lucy çok hoştur, keşke bu insan bununla sevişse filan. Yani böyle terbiyesizce konuşmuş. Ondan sonra Fahri kızmış demiş, vizyon telede benimdir, Lucy de siktir çekmiş. Yani o da terbiyesizce konuşmuş. Tamam hemen uzatma. Affedersin hocam, işte oduncu Fahri. Güner Bey, sen ne diyorsun? Vallahi başkan, sen hep demiyor musun? Kütüphane bu, herkes yardımcı olur böyle bir şeye diye. Tamam hemen gidin alın haydi. Baş üstüne. Sağ ol başkan. Ya Müslüm. İnsan bir acayip buluyor arkadaşlar ya. Rıfat, biz yalnız vizyon teleyi alıp gideceğiz. Ya hadi bismillah. İşte karşınızda vizyon tele. Emin ne diyorsun, yapabilecek misin? Kesin yaparım yani galiba. Bir açıp bakmam lazım. Yo tekrar topluyor. Yalnız görüntü biraz çamurlu olabilir. Sütyana için de bir tedbir düşünülmüştü elbette. Kavak ağacının hışırtısıyla daha rahat uyusun diye olmayan mezardaki olmayan ölü. Asiye? Ana. Nasılsın kızım? Eksik. Hangimiz tamam ki? Seninki yine asker ha? He. Hem de bizim yarım akıllı Veli.
gerçek bir sığırsın Sezgin. 3 tane kırım var, hala gele atıyorsun ya. Sayın Başkan, bir an önce oynarsanız. İsteyen vatandaşlar çoluk çocukla birlikte buraya gelip televizyon seyredebilirler bedava şeklinde. Sonra ben duymadım, oy ben bilmedim demeyin. Evet, başka gelen yok. Ben şimdi açıyorum vizyon tele. Yalnız millet, bakın bundan sonra bu gece geldiğiniz zamanda benden başka kimse vizyon teleyi açmayacak, tamam mı? Haydi bakalım, ben açıyorum ha. Yola zorla yapmışım, çürümüştü, bütün devreleri çürümüştü ya. De açıyorum, haydi bismillah. Sonra herkes kitapları okumuş olarak geri getirecek ve yenilerini alacak. Unutmayın, 3 gün sonra getireceksiniz ha. Kaybetmek yok. Hadi bir dakika başlıyorum. Ya Simo, bu kitabı bana vermişse okumam yazmam yok ki. Yok benim de yok. Yarın getirir verir okuduk deriz. Ya mevzun sürerse ne diyeceksin? Oyna, top, oyna. Top oyna. Aferin. Koş, Ali, koş. Ali, koş. Kaya, okula git. Kaya, okula git. Bir daha. Kaya, okula git. Mahmut gelsene. Ben okuma biliyorum hocam. Gel daha iyi ya. Bilmeyenler ötesin. Geç otur şöyle. Servet gel. Kolay gelsin hocam. Gel merhaba. Geç otur. Emen, ılık, süt, iç. İç. Bir daha. Emen, için, iç. Ya sen böyle benim elimi tutuyorsun ya. Ben hayret kalıyorum ya. Neden? Diyorum bu kız çok güzeldir. Niye benim elimi tutuyor diyor. Ya öyle yapma, şaka yapma, ben gülüyorum. Yapma öyle şaka ya. Hadi bir daha yap. Ya yapma ya kadar. Bir daha yap. Eğer bu sırada işçi kitabı devrim yapmaya okumaya kalsaydı adam yazmıyor. Biz bu konuda sizinle aynı fikirdeyiz. Biz de sizinle aynı fikirdeyiz. O zaman bu olaya karşı birlikte hareket etmeliyiz. Kesinlikle doğru bir karar. Buyurun gidelim. Başkanım. Başkanım. Güner abi. Biz sizin uyguladığınız bu sigara yasağına karşıyız. Biz de karşıyız. Oh, vallahi komutanım çay da şahaneymiş ha. Allah Allah, yine çay. Ya ocağa askerlerden birini koyduk. Çocuk çok da güzel çay demliyor. Kabahat mi şimdi bu? Biz de herkesle aynı çayı içiyoruz. Yani vallahi başka manada söylemedim. Yani çay güzelmiş manasında. Buyurun siz meseleyi anlatın Latif Bey. Vallahi şikayet gibi olmasın ama komutanım bu kütüphane ahalinin biraz tuhafına gidiyor. Adam devletin kütüphanesine doldurmuş kadını kızı devamlı erkeklerle beraber. Ben kadınların kütüphaneye gitmesine bir sakınca görmüyorum. Ben de baktım, ben de göremedim. Asıl mesele şehirde ne kadar anarşist, komünist varsa hepsi orada. Ahem böyle. Ondan şüphem yoktu zaten. Müdür beyle tanıştık. Zaten buraya affedersiniz sürgün gelmiş kendisi. Efendim çok yakında parti binamızın açılışına Başbakan Hazretleri gelmeyecek olsa gene mesele değil. Başbakan mı gelecek?
Ve bize böyle bir bilgi gelmedi. Diğer ilçelerden de isterler diye gizli tutuluyor şimdilik. Asıl mesele ahali çok huzursuz komutanım, çok. Memlekette herkes huzursuz Latif Bey. Herkes huzursuz. Ya evde durum öyle berbat ki. Burada cücüklerle rakı içecek raddeye geldik abi. Hadi bakayım size de hadi. Hadi. Ha demek Kıbrıs'ta arada bir çizgi var. Yarısı bizim, yarısı başkasının, öyle mi? Öyle. Sebep? Nasıl yani sebep? Öyle işte. Ya reis bey, bu kitap bende biraz daha kalsa kütüphaneci kızmaz değil mi? Kızmaz Setim, kızmaz. Allah'a ısmarladık Faruk. Ağla şimdi ey bedbaht insan. Ağla hayatının sonuna kadar. Ne oldu Emin? Vallahi kokuyor Güney abi. Zannedersem kesin bunun tüpü yandı galiba. O zaman ben bunu sabaha kadar çalışır yaparım bu bakayım ben şeyde benim evde. Yarın akşama kadar mutlaka bitmesi lazım. Tamam inşallah. Ben yarın yayına yetiştireceğim inşallah. Haydi iyi geceler size. Hadi iyi geceler. Yüce Türk milleti, çok iyi hatırlayacaksınız ki sizlere radyo ve televizyondan hitap etmek imkanını bulmuş ve ayrılan kısıtlı süre içerisinde mümkün olduğu kadar yurdumuzun içinde bulunduğu siyasi Ben bunu açık unutmuşum. anarşik ve bölücü eylemleri, Ulan bu saatte buna alınması savaş gereken mıydı? tedbirleri çok kısa olarak izah etmeye
aziz Türk milletinin hakkı olan refah ve mutluluğu, vatan ve milletin bütünlüğü ve gittikçe etkisi azaltılmaya çalışılan Atatürk... İşte sonbahar gelmişti. Sanırım o Eylül günlerinde çocukluğum bitti, büyümeye başladım. Sayın seyirciler, Türk Vay, Silahlı Kuvvetleri'nin çalsa bak. yönetime el koymasından Tam açılışa geleceği sırada. Adalet Partisi Genel Başkanı ve eski Başbakan Süleyman Demirel'le eşi, bugün ulaştıkları Gelibolu Hamza Koy dinlenme tesislerindeki konutlarına yerleştiler. Bir süre dinlenen çift, günü yürüyüş yaparak ve radyo dinleyerek geçirdi. Demirel ve eşinin sağlıklarının yerinde, morallerinin yüksek olduğu gözlendi. Diğer taraftan eşi Rahşan Ecevit'le birlikte tesislere gelen kapatılan... Fahrettin, sigaran var mı? Var abi. Sağ ol. Mahmut, Ne? o senden değil mi? Hangisi? Çarşaflı. Herkes araçlara binsin haydi. Herkes araçlara binsin haydi. Affedersiniz, ben belediye başkanı Nazmi Doğan. Hadi. Güner abi ve çocukları götürdüler. Bazıları bir ya da birkaç yıl sonra geri döndü. Bazıları dönmedi. Hepsi iyi çocuklardı. Yapmak istedikleri şeylerin bazılarının yasa dışı olduğunu biliyorlardı. Ama yapmak istediklerinin hiçbirini yapmamışlardı. Çabuk kardeşim. Neden acele etmiyorsunuz? Her şeyin basit disiplindir, bilmiyor musunuz? Disiplin neymiş? Disiplin Sayın Başkanım. Memlekette huzur kalmamıştı ya. Çabuk kaldırın şunu, kaldırın. Soyun da Veysel. Hadi yürü. Çabuk. Civcivlerin hepsi horoz çıktı. He vallahi hepsi. Diğerlerinki de adamlar bizi kandırmış. Yılo, de hadi kurban. Yelo, önümüzdeki sene ben de Ankara geleceğim. Sen tembelsin oğlum. Sütün lan, yar. Güle güle. Derslerine iyi çalış. Umudumuz sensin, unutma. Unutmam baba. Oraya gene git, tamam mı? Tamam ana. Yılı, Ne? çok güzel olmuş.
Kavak ağacı. Tam Rıfat'ın sevdiği gibi. Ya haydi sitte otobüs gidecek. Ya Şahmuz bunu deli gibi hep kucağında mı taşıyacaksın? Heh, bir tek bu tavuk çıktı Sayın Başkan. Gerisinin hepsi horoz bakın. Diğerlerinin horoz çıkmasına hiç şaşırmadım da bu tavuk araya nasıl karıştı acaba? Artık o da benim kısmetim demek. Şahmuz bu deli gibi hep kucakta taşınmaz. Bırak onu yani. Bu kadar horozun arasında. Hadi geç kalıyoruz hadi. Emredersiniz Sayın Başkanım. O nedir öyle? Beni bir tek kere dinlemiş olsaydın tüm bunlar gelmezdi başımıza. Anne sırası mı şimdi bunların? Anne sırası mı şimdi bunların? Avukat işin oldu. Daha görüşememiş. Durum çok ciddi kızım. Herkes kendi başının çaresine bakıyor. Neyse şuradan bir kurtulalım da. Tuğba nerede? Otobüsün oraya gelecek. Ah, söylemeyi unuttum. Erkut Bey sana çok selam söyledi. Anne! Ne var bunda kızacak? Adam çok iyi var. Yazarım sana. Yazma. O zaman bekliyor insan. Buraya çok az insan geliyor. Çok insan gidiyor. Kalan da hep bekliyor ama bazen çok uzun bekliyor. Yani hani mesela zannediyorsun ki bir yoldan birisi gelecek. Boş, uzun bir yol. Devamlı ona bakıyorsun. Sonra kimse gelmiyor. Yazma. Boş ver. Ben seni hiç unutmayacağım. Nerede kaldı bu kız? Allah Allah. Güle güle kulum. Gider gitmez telefon yazdır. Tamam. Unutma ha. Yine takdirname alacaksın. Alacağım. Güle güle Aysel Hanım. Allah yolunuzu açık etsin. Bu sende kalsın.
Gülümse hadi gülümse, bulutlar gitsin. Yoksa ben nasıl yenileneceğim? Hadi gülümse. Belki şehre bir film gelir, bir güzel orman olur. Yazılarda iklim değişir, Akdeniz olur. Gülümse. Komutanım, arkadan siyasi yazıyı çözmüş. Başındaki Gen Türkiye Ulusal Uygar Barış Akademisi. Bana bak, o arkadaki, o yazın sinirler, kim söyleyeceğim, senin de o kavluk arkadaşına. Tut ki karnım acıktı, anneme küstüm, tüm şehir bana küstü. Bir kedim bile yok, anlıyor musun? Hadi gülümse. Tut ki karnım acıktı, anneme küstüm, tüm şehir bana küstü. Bir kedim bile yok, anlıyor musun? Hadi gülümse. Belki şehre bir film gelir, bir güzel orman olur. Yazılarda iklim değişir, Akdeniz olur. Gülümse. Müzik